Tengo un misfire en el cilindro número 1. De acuerdo a este escáner nos está diciendo de que está en storage, en pending, y el misfire es en el pistón número 1. Ya quitamos la bujía número 1 y como pueden ver está saturada de carbón. Sacamos el resto de las bujías. Como pueden ver, la más afectada es la número 1, que pareciera que más bien les falta un pedazo. Ok, el resto están bien llenas de carbón, también afectadas, o hay que cambiarle las bujías a este carro. Esa es la razón que se produce el misfire.